Yeke. Ngoba phela angivamile ukuthi into letimbili taze tahlangana. La khaya siyakhona. Uletha amabhorofi ngiyakumfundisa. Ilasimela. Imabhodo angatha empty lapha. Nefasha ngephandle flatini. Makakula. Nyalo uletha wena umbhorofiti kade la khaya siyathandaza la khaya la. Lelami ikhaya. Khona imabhodo ubabhode kanjani nawo? Awupheki unakuthatha. Nyalo ngeke ngize ngipheke kulelami ikhaya ndawupheka nangifuna. Nyalo lo mnakeni lo mgijini. Umuya manje niyekele. Sivusa ekhaya emathombeni. Yathi lalela mthombeni ngithimile. Hayi ke la ekhaya. Ngicela emathombeni ngibona. Shit. Lasimela. Ja. Na gut, cool. Ja, so. Ja, gut, cool. Hey, Emnake. Kwende ngani mnake? Duthula umfati. Thombeni. Hayi mnake, hayi angifuni lento. Uthi ngithini nyalo kulo mbholofeti mnake ngoba sesiqedile phela kusebenza lapha kayilungisa mthombeni. Ayilunge mnake, ayilunge. Asengibalekisele lijali lo macwele lapha ngaphandle umthumisi. Angiphithi umnikele imali, umnikele lapha. Isikhwama lapha ngephandle umnike. Phuthuma mna. Nawe, safuna ukumsenza abanye umfati ngayo. Ayilunge mnake, ayilunge ngeke uthule umfati ekhaya lababe. Alisifaka phela lekhalo makulo baba. Lapho kujwa komtshela mnakethu mali, emnakethu. Hayi mali mnakethu manje, hayi yani. Hayi. Baby girl. Hello sisi. Yebo mama kunjani? Ngiyaphila mfanami kunjani sisi? Ngiyaphila nami mama. Hey ngathi ngajabula kushayelwa ngumfanami. Amake ujabula njani Nkosi yami? Ubekade wagcina Hey kunjani? sisi, kuba buyati mfanami. Ngixoxele make ngilalela. Ngisetinkingeni sisi. Inkinga lethu Ngoba nje ukuthi kulesikhathi ngishayelwe ngumntwanami. Hayi ngiyadududeka ngusamsisi. Inkinga dinenge sisi kunjani kuwe? Khona njani? Yini? Sini. Ngite toiletry. Ngite kwasiyona nje iphendi. Kaje wena maka ukhona emtini uhleli kahle. Yenza okuhle sisi. Mina ngikhona ngingimakwakho kodwa ke kulesikhathi phela ngicela uke ume kuphela kucela tinto angithi ngikhona ngoba phela solo sisi ngisengakacali nekuveta kodwa kutawulunga. Make ngikuthanda ungilahlele. Ngisakuthanda shemfanami. Sawona nini? Sitawushayelana sisi. Asengiphume nje kunathi inkinga lenkudo sisi mayeke nje ngiyakhanuka. Ngeke ufike kimi. Ngeke ufike kimi. Ngiyabonga sisi ukuphathe kahle baby. Ngithanda ukuthi uba kuphethe kahle nalapha. Ya sisi sitakhuluma.